Үтүө күнүнэн истээччилэрбит долгуммутугар бэйдиэ сылдьар ыттар тустарынан аһаҕас кэпсэтии буолар. Кэпсэтиигэ бу туһунан иһитиннэрэ кэллилэр студиябыт ыалдьыттара билиһиннэрэбит. Ленскэй нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Петр Григорьевич Сокольников, Ленскэй нэһилиэк муниципальнай тэриллии социальнай боппуруоска баһылыгын солбуйааччыта Тимофей Егорович Охлопков, Нам улууһун административнай хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлин эбээһинэһин толорооччу Ылдьаа Дьөгүөрэбис Касьянов уонна Саха Республикатын ветеринарияҕа департаменын Нам улууһунааҕы территориальнай подразделениетын старшай государственнай инспектора Павел Васильевич Николаев үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Күндү биир дойдулаахтарым, Эҥсиэли радио истээччилэрэ. Бүгүн өттөн мин кылгастык Ленскэй нэһилиэк олохтоох дьаһалтата туох үлэ ыыта сылдьарын билиһиннэриэхпин баарабын. Бу бэйдиэ сылдьар ыттарга олохтоох дьаһалтанан билигин үлэлэр бара тураллар. Бастатан туран өйдөтүү үлэтэ. Бу өйдөтүү үлэ биһи ыттарбыт хаһаайыттарын кытта биирдии кэпсэтиилэр уонна бу бэйдиэ сылдьар ыттарга туох миэрэ ылыллыан сөптөөҕүн. Ону таһынан бу бэйдиэ сылдьар ыттарга тутуутугар хаайыытыгар биһи билигин Ленскэй нэһилиэкпитигэр ыты быстах бириэмэҕэ тутар, хааччахтыыр сирбит баар. Бу приют нууччалыы аатырар. Бу манна билигин биһи ИП Крымков диэн киһини кытта үлэлэһэммит, бу үлэттэн тэтимнээхтик бара турар диэххэ сөп. Холобура, былырыын сыл иһигэр сүүстэн тахха 107 тутуллубут буоллаҕына, билиҥҥи туругунан үс үс иһигэр билигин 61 ыт быстах бириэмэ хаалла сырыттылар. Бу тугу көрдөрөрүй диэн, оттон үлэ тэтимэ күүһүрбүтүн көрдөрөр, уоннаттан бу байдиэ иһиллэр ахсааннара элбээбитин эмиэ көрдөрөр. Бу Период үлэлииригэр олохтоох дьаһалтанан сөптөөх үп көрүллэн, бу ыты тутар, тутар периодпут үлэлии турар. Ону таһынан, холобура, биһиэхэ профилактическай үлэлэр бараллар, ол аата эриэйдэлэр, тэрилтэлэри кытта, административнай комиссиялары кытта, холобура, оннуттан хаамай биир билиҥҥи сүрүн үлэбит барар дьоҥҥо өйдөтүү үлэ тугунан, батсаабынан, инстаграмынан, публикацияларынан, хаһыатынан бу манна холобура билиҥҥи туругунан үс ый түмүгүнэн 75 биһи публикация оҥордубут. Экологическай комиссия диэн баар, олохтоох дьаһалтанан манна 12 мунньах буолла. Бу туох итэҕэстэр бааллара, туох үлэлэр бараллара былааннаныыта. Ону таһынан 130 ыт хаһаайынын кытта индивидуальнай кэпсэтии барда. Ол аата бу бэйдиэ сылдьарытын ыккын баһаалыста босхо ыыппаккаҕын ыккын көр иһит диэн ити үлэлэр бардылар. Ону таһынан билигин биһиэхэ бу ыт тутуутугар үчүгэйдик хаачыстыбалаахтык бардын диэммит ыттары бэйдиэ сылдьар тутууга ловушка диэн нууччалыы эттэххиттэн ыты тутар ловушка оҥотороммут, алта ловушка оҥороммут, бу ловушкабыт ыттары тутаргаттан чэпчээтэ үлэтэ. Уонна ыты тутуутугар үлэбитин уҕарытта уонна таһаарылаах гына таһаардыйыахха. Ону таһынан билигин ити бу биһи барыта олохтоох дьаһалта сокуон хараҕынан үлэлиибит. Бары билэ истэ олороҕут ыт сокуона билигин да туох да улахан уларыйыыта суох. Ыты быстах бириэмэҕэ тутан бараммыт Туппут дьэһийбитигэр хас да хоннорон бараммыт, төптөрү ыытабыт. Бу сокуон хараҕынан үлэлиир буоламмыт, биһи бу ыттарбытын барытын тутуллубут ыттарбыт төптөрү тахсаллар. Холобура, оттон билигин оттон биһиэхэ бэйдиэ сылдьар ахсааннара оттон кыччаатынан кыччаата гынан баран хэммиир ити холобура тутуллубут приюкка тутуллан маан таҕыстахтына ыттарбыт эмиэ элбээбит курдук буолаллар. Тоннеттен былааннар элбэхтэр, үлэ билигин даҕаны күүстээхтик барыаҕа. Ону таһынан улуус таһымыгар бу боппуруос быһаарыллар билигин ыппыт приютун улаатыннарыы. Бу манна улаатыннарыыга олохтоох дьаһалтанан уонна Нам улууһун дьаһалтатын кытта, биһи улууспут баһылыгын кытта Юрий Гетьеви кытта бу боппуруос түгэнник быһаарылларыгар, үбүлээһинигэр бу объегын проегын оҥотторууга, ону сирин быһаарытын уже быһаарыллан олоробут. Ону таһынан бу улууспут нэһилиэктэрин олохтоох дьаһалталарын кытта бу боппуруос сытыытык турбутун иһин үбүлээһиҥҥэр тэҥҥэ үлэлэһии кэпсэтии баран турар. Оннуттан бу үлэҕэ киирэрэ уже хамнааһыннар бардылар. Сөп. Петр Григорьевич, кырдык тохтуу түһүөххэ биһиги истээччилэрбитигэр студиябыт төлөпүөнүн иһитиннэриэхэйин. Бу кэпсэтиигэ истээччилэрбит кыттыһан ыйытыыларгытын WhatsApp нөҥүө 8 924 173 35 04 нүөмэргэ WhatsApp нөҥүө ыыта тураргытыгар диэн иһитиннэрэбит. Төлөпүөммүт нүөмэрин өссө төгүл хатылыыбыт. Мегафон абонена 8 924 173 35 04 маннык нүөмэргэ эһиги бу кэпсэтиигэ кыттыһан ыйытыыларгытын WhatsApp нөҥүө ыыта тураргытыгар, ыйытыыларгытыгар эппиэттиэхтэрэ. Сөп ити кэпсэтиигэ ыйытыыга баҕарыллар бу эрдэ киирбит боппуруос эмиэ итин ыйытыы эмиэ итиннэ туһааннаах. Ыты приютка тутааһын үбүлээһинэ харчыта хантан төлөнөрүй диэн. Бу маннаттан тугунан республикаттан кэлэр Бу манна эрдэттэн ветеринарнай управлениены кытта сөбүлэ туох тэҥнээх үлэ баран төһө ыт баара учуоттанан ол онно бу ыттары көрүүгэ-истиигэ хаччы кэлэр. Итиннэттэн точечнай барыта ыты ааҕыытыгар улахан оруолу оонньуур бу. Ону таһынан билигин биһиэхэ бу приюппутугар түбэһэр ыттарга диэххэ тутуллар ыттарга атын ыаллыы ытар нэһилиэктэрбит ыттара эмиэ түбэһэллэр. Ол онно хайдах булаҕыт диэн ол холура чиптаахтар ыттар, ол онон ити булабыт холура ыттар. Ыраах нэһилиэктэр холура туохтук эттэххэ 400 да километрдаах ыттар түбэһэн тураллар атын нэһилиэктэр кини. Ону ити хаһаайыттарын кытта Ол тугунан таһаараммыт бисписсэммит телефонунан тахсаммыт кэлэн ыттарын ылалларыгар көрдөһөбүт өттө. Ол иһин ыт миграцията эмиэ улахан баҕайы эбит. Холобура ити олох ыраах нэһилиэктэн түрдүнчэ километртэн кэлэр ыттар түбэһэллэр. Тон айылҕа оҕолоро буолла бээлэрэ онно-манна бараллара кэлэллэрэ түргэн сырыылаах. Сөп. Ити бу билиҥҥи сокуону хайдах утар утарбаппыт дуо петиция тэриллэн диэн бу эрдэ истээччилэрбит ыйытыы биэрбиттэрэ. Ити сокуону хайдах даҕаны утары Ити сокуону федеральный сокуон буолла. Хайдах даҕаны петициялаан иҥнэн осунан дойду үрдүнэн туох барыанната. Федеральный закон, онно туох да уларыйыы киирбэт. Итиннэттэн мин көрүүбүнэн манна холобура биирдии олохтоох нэһилиэгэ биһи депутаттарбытыгар туруорсаннар, депутаттарбыт правительство туруорсаннар федеральный уровҥа таххан ити вопрос быһаарыллыан эрэ оннук эрэ быһаарыллар быһаарыллар. Холобура олохтоох дьаһалта ини бэйэтэ быһаара кыаҕа суох. Федеральный уровеннаах. Итиннэ эбии тугу этиэн этэй? Оттон итиннэ эбии диэн ити 498 федеральный закон ведет о ответственном обращении с животными диэн бу туохтан сүүрбэ сыллаахтан эй 21 сыллаахтан олунньу бастакы күнүттэн үлэҕэ киирбитэ уонна ол үлэ туохтан Бурматов диэн аттате бу айдаан бөҕөтө таҕыста, туох ситим депутат бар, ол тугунан кини оҥорбут проегынан оҥоһуллубут, ылыллыбыт сокуон. Ити Госдуманан ылыллыбыт, бигэргэтиллибит сокуон буолла. Онуттан ити Петр Григорьевич эппитин курдук туох на уровне туох туохха федеральном на федеральном уровне эрэ быһаарыахха сөп суруктар киирэннэр хайааннар Ил Түмэн ханнык сурук киллэрэн ол уларыйыылары киллэриэххэ сөп. Дьиҥэр оттон биһиги туохпутунан региональнай особенностьпытынан буолаттан биһиги туох ыраах туох хоту дойду буоллахпыт дибиттэр. Онтон ол анараа ону ылыммыт дьоннор центральный регионнар, онно кинилэр ыттарын иитиитэ Биһи ыттарбытын иитиибит, анараа олорор дьоннор менталитеттара, биһи дьоммут менталитета эмиэ тус-туһунан арахсар. Онон булаттан эмиэ инник туохтар уларыйыылар киириэхтэрин сөп курдук дьиҥэр. Но федеральном уровне быһаарыллар туохтар уларыйыылар. Сөп оны бу чип боппуруоһугар. Ыттарга чип туруораннар дьоҥҥо ыттарга чиби туруораннар дьоҥҥо мээнэ түһэллэрэ элбээтэ диэн норуот этэр. Ити олох сымыйа туох оннук буолбат. Хайдахтан ол чип туран туруоруллан ол дьоҥҥо түһүү диэн суох. Чип ыт эрэ буотах оттон кыы барыта чиптэнэр. Ол агрессивнаһын чиҥин наан холуннарар диэн туох сыыһа өйдөбүл ити оннук буотах. Чиптээһин туох да буортута суох, ол ыт киҥин наан хайыр диэн үрдэтэр диэн сыыһа өйдөбүл диэн. Бары ветеринария өттүттэн тус специалистар өттүттэн оннук толкуйдуур оннук буоллай. Уопсайынан ыттар дьоҥҥо түһүүлэрэ элбээтэ. Бу кэнники бириэмэҕэ эмсэҕэлээччи, оһоллонооччу элбэх. Манна бу түгэҥҥэ ким эппиэттиирий? Ыт сокуон представителэ дуу? Оттон бу кэнники оттон туох ыттар бэйдиэ сылдьар ыттар туохха дьоҥҥо хаба түһүүлэрэ бу хаҥа дьыл иннинэ оттон биһиги туохпут өрөспүүбүлүкэ киинигэр Дьокуускай куоракка буолбут киһи этигэр хаана киирэн дьиксиннэрэр түбэлтэтэ буолан ааста. Онно буолан оттон бу именно холобур ити тугу ылан көрөр буоллаххына ити ыттар буоллаҕына холобур хаба түспүт ыттар бу именно көрүүтэ-харайыыта суох сылдьар ыттар хаһаайыннара биллибэккэ көрүүтэ-харайыыта суох сылдьар ыттар хаба түспүттэр диэн биллибитэ. Онон булааттан Дьокуускай куорат миэриятинэн миэриятигэр сөптөөх дьаһаллар ылыналлар. Оннуттан бу ыттар эмиэ тутуллан хаайыллыбыттара. Оннуттан миэрэ ылыллан турар. Холобур, оттон туох ыт ыт киһиэхэ хаба түстэҕинэ хаһаайына биллэр буоллаҕына хаһаайына эппиттиир буолла дии. Онтон хаһаайына биллибэт уулусса сылдьар хаба түстэҕинэ уже оттон бу туох сокуон хараҕынан буоллаҕына территорияҕа бу эппиэттиир администрация нэһилиэк администрацията эппиэттиир диэн буолар. Үлэ ыыппатах тустаах үлэни ыыппатах диэбит курдук. Ыты иитиигэ нолуок сокуоҥҥа барда. Ыты иитиигэ нолуок сокуоҥҥа суох диир. Сөп. Итинник сокуон олоххо киириэ дуо? Бу маннык ыт боппуруоһун кэнниттэн. Отонун мин маннык олороммун иннэ киириэ диэн хаба баттаан этэр кыам суох. Туох кэм кэрдии туга буллай быһаарбыта. Сөп бу бэйдиэ сылдьар ыттары тутарга ловушкалар оҥоһуллан билигин үлэлии тураллар. Ити алта эрэ устуука диэтигит. Уонна ханна ханнык миэстэлэргэ туох миэстэлэргэ итинник ловушкалары туруораҕытый? Ити ловушкалар буолана передвижнойдар, биир турбаттар. Ханна баҕар илдьэн транспортабельнай киһи көтөҕөн, икки киһи көтөҕөн илдьэн турара. Онно ыттар мустар сирдэрэ. Ол аттан бөх угар дьаһахтар аттыларыгар, уопсай дьиэлэр аттыларыгар холура. Ити курдук. Оннуттан хаамай биир этиэхпин баарабын ити ыт эппиэтинэн ким үһүгэр диэҥҥэ. Итиннэ бастатан туран ыт хаһаайына үһүгэр. Ол тугугар олохтоох дьаһалта эппиэтинэһэ диэн холура кини өйдөтүү үлэтин мөлтөтүүтэ диэн буолар. Ону холура хоро дьоно өйдөөбөттөр. Бу олохтоох дьаһалта эппиэттиэн эппиэттиэхтээх диэн. Итиннэ ити ыт хаһаайына бэйэтэ кини эппиэттиир. Дьиҥинэ. Аны улаана холура ити ытырыы ытырыы да буоллун биирдии да сылдьарыттарбыт холура маннык түгэннэр бааллар. Чиибэ суоҕут хаһаайына суох курдук буолан хаалар. Или босхо барда, быат бэйдиэ иһэллэр буолла уже эмиэ безнадзорнай туох курдук буолар. Ура хаһаайына ханаман босхо ыытта, уже кини бэрээдэгэ кэһэр. Ону хорон дьоннор этэллэр, мин это мошенниктаах, чииптаах, хайдах да бэйдиэ иһэллэр, биһиги кып-кып ыыттыбыт дииллэр. Оннук буолуохтаах. Кинилэр определеннай хааччах иһигэр ыытыахтаахтар или ыттарын сиэтэ иһэллиэхтаахтар. Босхо мээнэ бэйдиэ барыахтаах. Аны бу ити ыт элбээтэ дииллэр, олох холобура нэдиэлэ аайы ыт элбээтэ, бу элбээтэ, бу манна муһунна дииллэр. Холобура тайылҕа сокуона бу хаас буолан ыттар иччилэрэ диэн бу свайбалара диэххэ хааланан эрэр. Инниттэн хаамай биир этиэхпин баарабын бу тыһы ыттаах дьоннор бу ыттарын сүрдүк көрүөхтэрин истиэхтэрин наада. Тоҕо диэтэххинэ свайбалыыр ыттар элбэх буолан муһуннахтарына туохтара мордьоотторо иэхэ туохтара холобура агрессивный буолуохтарын сөп. Бэйэ-бэйэлэрин кытта күөттэһэннэр, охсуһаннар ити курдук буолан хаалыан сөп. Ол иһин ити өссө биирдэ чуолаан этэбин, бу тыһы иитэр дьоҥҥо хаһаайыттарыгар ыттаргытын баһаалыста сокуон хараҕынан көрөн иитин, иитин. Чипи туруораһына диэн бу хаһаайын ытын ветеринарга илдьэн прививка курдук оҥотторор буоллаа дии. Да, оннук миэстэтигэр бу ветеринарнай управление Олорор миэстэтигэр. Нэһилиэк нэһилиэк аайы туох ветеринарнай участоктардаах, лечебницалардаах, пууннардаах, ол онно барытыгар чип туруораһына бу күн бүгүнүгэр дылы босхо оҥоһуллан кэллэ, оттон бу туохха мантан ата уже бүгүн бүгүн күнтэн те босхо оҥороһун тохтоото, ону бу сыанатын бу диэн этэр кыам суох, так уже туохха сыанаҕа оҥорор буоллулар. Эптиэ курдук. Сөп манна Наммыт улууһугар холобура ынах сүөһү төбө хаһаайыстыбалаах ыаллар бачча-бачча диэн биллэр дии. Субу курдук төһө ыт баара биллэр дуо? Оттон манна бу туох туох Нам улууһугар уопсайынан ветеринарное управление данныйынан 1906 ыт регистрациялаах. Ол ыттар буоллаҕына, ол ыттартан 1769 ыт тииптээх. Оттон бу ол гынан баран бу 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 сыыппараҕа улуус ыта барыта киирбэт дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ регистрациянан регистрацияны ааһа ааһа илик ыт биһиги сабаҕалааһыммытынан өссө даҕаны олус элбэх. Ол курдук буолла чуолаан нэһилиэнньэ кыаммат араҥата ыттарын урут даҕаны билигин даҕаны регистрациялаабат регистрациялыыллар олох мөлтөх буолааччы. Регистрациялата сатаабаттар даҕаны эптэ. Ол иһин бу ыттарга сыллата ыытыллар булгуччулаах ветеринарнай өҥөлөр оҥоһуллубаттар, аанньа көрүллүбэттэр, хараллыбаттар, уулусса босхо сылдьаллар, помойалары кэрийэллэр, ааһан иһэр дьоҥҥо, сүөһүгэ, сылгыга саба түһэллэр. Дьэ ити курдук миэстэтигэр маннык ыттары уодьуганныырга сыллата оттон Саха Саха Республикатын ветеринария департаменын нөҥүө республиканскай бюджеттэн ити Петр Григорьевич эппитин курдук Саха сирин бары улуустарыгар көмө харчы субвенция көрүллэр. Ол курдук буолар биһи Намыт улууһугар 2 сүүс сыллаахха 680 680 тыһыынча үс мөһөх биһин сэттэ 93 харчы 93 харчы субвенция көрүллүбүтэ 2 тыһыынча 25 сыллаахха мөлүйүөн 66 тыһыынча аҕыс мөһөөх төрдүн аҕыс солкуобай 87 харчы көрүллүбүтэ. Бу быйыл буола сүүрбэт сылга буоллаҕына мөлүйүөн 513 тыһыынча 2 мөһөөх 87 солкуобай 72 харчы көрүллэн турар. Бу көрүллүбүт харчыны улуус дьаһалтата нэһилиэктэрин кытта сөбүлэҥ түһэрсэн, үллэрэн, тыыран биэриэхтээх. Хомойуох иһин улууспутугар Ленскэй нэһилиэктэн ураты биир да нэһилиэк бу субвенцияҕа туһан, субвенцияны туһанан баҕарбат, сөбүлэҥнэрин биэрбэттэр. Ити туох биричиинэттэн? Оттон туох биричиинэттэн диэн ыттарбыт биһиэхэ бу маннык туох баар, өйдөбүл баар. Бу хаһаайын оҕоттор диэн өйдөбүл буолаабыт. Онно буолаана бу сокуоҥҥа Бурматов сокуонугар иннэ диэн нууччалыы животные без владельцев диэн киирэн хаалбыт. Ону буоллаана бу биһиэхэ атын нэһилиэктэр бу кыра нэһилиэктэр диэн биһиэхэ хаһаайына оҕуттар буохтар диэн. Бу биһиэхэ барыта хаһаайыннаах ыттар. Онтон буоллаана бу маннык бу Нам селотугар эмиэ дьиҥэр маннык ылан эттэххэ хаһаайына оҕут диэн олох суох. Бу Нам хаһаайына хаһаайыннаах гынан хаһаайыттара бу ыт иитиитин бэрээдэгин тутуспат дьоннор. Ол курдук буоллаҕына бу ыттарын бу тоҥно, хайаата диэн кыһын тымныыга босхо ыытан биһэллэр, аанньа аһаппаттар, көрбөттөр, харайбаттар, вакцинацияҕа предоставляйдабаттар. Ол ыттар бары оттон били аччык ыт ханна барыай, босхо сылдьар буоллар помояны кэрийэ барар, оскуола барар оҕону хаһаайын били оҕотун батыһар, онно тиийэн оскуолаҕа мусталлар, маҕаһыын иннинэн мусталлар. Ол сылдьаннар оттон били ыт сыбаайбатыгар түбэһэннэр дьэ били үөрүнэн мунньустаннар үөр буоллахтарына кинилэр туохтара үрдүүр маннык бэйэлэрин маннык хайыыллара агрессиялара үрдүүр бэйэлэригэр маннык ити Маан Петр Григорьевич эппитин курдук күөттэһэннэр киһиэхэ холобур кыракый маннык ньах диэтэ биир ыт ньах диэтэ даҕаны онтон үргүлдьү оргуйан бары хайааннар ол киһиэхэ хаба түһэннэр бу мантан ылата бу хаас кэллэ төрүөхпүт саҕаланыы сылгыбыт төрүө сүөһү даҕаны уулусса төрүү случайдара бааллар ол онно игин били түһэннэр бу төрүөх төрүөҕү эмиэ хайыыллар туталлара эмиэ случайдара наһаа элбэх оннук дьэ Сөп бу ыкка ыттары бэйдиэ сылдьар ыттары тутан ыт приютугар туруораллар. Элбэх киһи этэр, WhatsApp-ка суруйаллар даҕаны, бу ыттары тоҕо төттөрү ыыталларый? Үргүдьү онно тутан туппутунан мэлитэн кэбиһэтилэр диэн. Бу периодка туту бу эмиэ бу хокуоҥҥа олоҕуран бу федеральный бу бу же хокуоҥҥа олоҕуран бу оннук ыт тутулдан баран өссө ол тутулларыгар видеофиксация оҥоһуллар, карточка индивидуальная карточка толоруллар. Уонна бу ыт буоллаҕына онно уһуннук туруохтаах. То 30 күн иһигэр туруохтаах. Хатта бу иһигэр 30 күнүн иһигэр кини буоллаҕына сөптөөх ветеринарнай миэрэлэри ылан, ол эбэтэр били ууһуур тугун органнарын быһан кастрация до стерилизация до оҥоһуллан кини бу агрессиятын киҥин киҥин проявляет это хайаҕат киҥэ ыт диэн комиссиянан быһаарыллан киҥэ хоҕытыттан тобоһокуон этэринэн киҥэ хоҕыт бу төптөрү эйгэтиир ыытыллыахтаах диэн. Оттон бу ыйытыы барытын холобур бу биһи бу маан этиллэн ааспыт курдук 107 былырыын 107 быйыл буолар 61 үллэрээ сүүрбэ сыллаах 73 барытын ону тутан олордохпутуна биһиэхэ эмиэ оттон аһатарбытыгар, иһитэрбитигэр эмиэ туспа туох буолар, затрата буолар буолла дии. Ону булан оттон агрессиятын холобур киҥин хайаҕат көрдөрбөт этэ киҥэ суох этэ буоллаҕына бу төрүүр ууһуур туохтарын быһан дьоҕурдарын быһан ол эбэтэр кастрациялаан стерилизациялаан баран кини биркаланан кулгааҕыгар имнэнэн бу туох ыттен безнадзорный ыттен кини туох сылдьар эйгэтигэр төптөрү ыытыллыахтаах диэн бу сокуон этэринэн. Ол иһин оннук хайаан бу сокуон чэрчитинэн итинник ыытыллаллар төптөрү. А так буллаҕына то оннук да киҥнээх ыты бу киҥин быһаарарга була методикалар бааллар. Ону комиссия быһаарар. Бу методиканан була бу аттыгар били холобур байылдан туран туохха эмэ хаайылдан байылдан турар буолла приютка. Онно булан ас биэрэллэр. Онно киһи туора киһи чугаһыыр, чугаһаатаҕына бу ыт дьэ үрдүгүнээн хайаан киҥин наарын көрдөрөн киирэн барда бу ыт буоллаҕына киҥнээх ыт эбит диэн комиссия быһааран быты буоллаҕына туох олоҕун тухары бу приютка тутулларга диэн хаайар. Бу олоҕун моҥур диди. Нууччалыы эттэххэ пожизненное заключение диэби курдук бу приютка тутуллуохтаах. Но маннык бу маннык элбэх наһаа элбэх буоллаҕына оттон эмиэ бу содержаниета наһаа улаатар. Бу ыттар эмиэ аһыыллар буолла. Эптэ көрүүтэ истиитэ иһин биир төгүрүччү киһи үлэһиттэр көрүөхтээхтэр истиэхтээхтэр олор хамнастара бу ыт аһылыга уута-хаара иигин-сааҕын хамыйыыта барыта эмиэ иһин биир хаччыланан туох затратнай туох буолан таххар буолла. Онон буллаана ити холобур тугун киҥэ суох ыттары инник төйүүр-ууһуур туохтаран быһан ииримтийии утары ыарыыттан быһыы оҥорон уонна буллана маркировкалаан баран төптөрү ыытыллыахтаах дии. Сөп. Бу уопсайынан бэтэринээргэ бу тыһы ыты илдьэн бу төрөөбөтүн туһугар диэн быһылыттаха эпэрээссийэ оҥороллор. Ити төлөбүрдээх. Итини тоҕо босхо гымматтарый? Оччоҕуна баҕар кэм ыттар үүрэгин аҕай эбитэ буолуо. Бу хаһаайыттар тыһы ыттаах хаһаайын илдьэн буор босхо төһө баҕар оҥотторун сөп буоллаа дии. Оттон итини тоҕо диэҥҥэ бу Саатар барыта төлөбүрдээх буоллаҕына саатар ити өттүн босхо оҥоруо этилэр. Оттон бу ветеринарный услуга оҥорооччу эмиэ ветеринарный Нам улууһунугар ветеринарный управление дьарыгырар. Онно буолла кинилэр эмиэ оттон эмиэ бэйэлэрэ эмиэ туспа туохтаах дьоннор буолла. Услуга үөһэттэн бигэргэтиллибит прескуранан услуга оҥорор дьоннор. Оннуттан барытын хайдах да босхо буолбат, эмиэ томо эмиэ сыаналаах. Бу туох мээнэ ыллыннаҕына хайа да быһан киирэн барбат буолан иһин биир наркоз состояние наркоза киллэрэҕин бэлэмниигин онно медикамент барар туох барар эмп-том барар шовнай материаллар бараллар аны бу ыт холобур хайыыр дылы бу ыт эпэрээссийэлэнэн баран восстановись гыныар дылы эмиэ эмтэниэн сөп ыарахан эпэрээссийэ кэнниттэн иһин биир оттон киһиэхэ били эпэрээссийэ оҥоһулларын тэҥэ иһин биир хайдах даҕаны олох босхо оҥоһуллара кыаллыбат боппуруос. Төлөбүрэ төһө буоларый? Төлөбүрэ олох точно этэр кыам суох, туох тыһы киэнэ балтараа тыһыынча Ити баар дьи. Холлору бу кыамма тыллар ити балтараа тыһыынчаларын ол кириэти аһаан оҕолорун дьиэ кэргэн аһатан олорбута быдан ордук тема бу сырыттык хайдах да буоллун диэн. Дииллэр оттон оннук буолар. Оттон ону оттон кыаммат ыаллар диэн оттон конечно туох нэһилиэнньик нэһилиэнньик кыаммат араҥата основном итинник ыттары иитэр били биһиэхэ потому оҕолоругар били подарок ийэн оҕо ылан оҕорон бу хайдах да ыт оҕотун бэлэхтииллэр маны ол оҕолор улааттахтарына бу. Улаатан баран уже наада тоһо курдук буолан. Ыт оҕото айдаана то конечно наһаа үчүгэй оонньуур курдук буолуо, онтон бу ыт улаатан уже туох ууһуур сааһа кэллэҕинэ, холобур төһө ыт ууһуур сааһа кэллэ уже хайаан киирэн барар. Туга поведениета уларыйан киирэн барар, туох кэлэрэ барар элбиир, улааттаҕына маннык борсуйду хахылы дөйдөөн улахан ыт аһылыга да элбиир. Ону улаана ону кыаммаккалар оттон эмиэ оттон босхо гынан биһэллэр ол оннук уже тахханнар ол туохтарбытын уулуссабытын толороллор дии. Ордук дии саныыбыт. Сөп эчери Илья Егорович эн бу бүгүн күҥҥэ туох санаалаах кэлэн олороҕун? Туох этиилээххиний, ыҥырылааххыный? Үтүө күҥҥэ убаастабылаах Нам улууһун олохтоохторо. Онтон билиҥҥи туругунан бу ыттары бэрээдэктиир, босхо бэйдиэ сылдьар ыттар хаһаайыттарын бу административнай эппиэтинэскэ тардар статьябыт бу Саха сирин административнай кодексыгар статьябыт суох буолан бу биһи бу административнай комиссия бу Ленскэй наследие администрациятын үлэһиттэрэ ветеринарный надзор бу туох профилактическай өйдөтөр үлэ ыытар ыһыдьабыт кыахтаахпыт. Уонна оттон этиэм этэ оттон бу Саха сирин административнай кодексыгар 5.4 диэн статья киирээри турар. Ол эбэтэр билигин хаһаайыттар ыттарын босхо ыытар түгэннэригэр кинилэр административнай эппиэтинэскэ тардыллаллар. Бу туга буллаҕына миэрэтэ буллаҕына 1 тыһыынчаттан 1,5 тыһыынча солкуобайга дылы административнай штраф, иккистээн түбэстэхтэринэ 3 тыһыынчаттан 5 тыһыынча солкуобайга дылы административнай штраф штрафтаналлар. Ол аата буллаҕына бу бастакы чтениетин ааста, но оттон күүһүгэр пока киирэ илик. Ол аата бу хаһаайын ытын ыытта, ыт босхо сылдьан алҕас дьону ытырдаҕына итинник эппиэтинэскэ тардан хаайын. Эрэ буотах бу босхо ыыппытыгар, аҥардас босхо ыыппытыгар уже быраабын кээһэн курдук. Оттон улаханнык били киһини оҕону ытырар түгэнигэр ол хаһаайын административный эрэ буолбакка уголовнай эппиэтинэскэ тардыллан сөп. Таах мээнэ босхо ыытарбытыгар эмиэ ити сокуоҥҥа оччоҕуна бу киирэн эрэр. Итиннэ киириэхтээх, но күүһүгэр киирэ илик. Бастакы рождениетын икки ааста. Бу март ыйга, 3 марта. Быйыл. Быйыл. Сөп уонна туох саҥа этиилэр баалларый? Онно миэхэ этиим бүттэ. Муус устарга биһи административнай комиссия мин эмиэ как туох быһыытынан баарбын, чилиэн быһыытынан. Онуттан бу муус устар ыйга ыйтан эмиэттэн рейдэлэрбитин хаҕалаары олоробут. Онуттан онно конечно бу Илья Егорович эппитин курдук биһиги билигин памятка уонна хэрэтэр туох сэрэтэр да диэн буолбатах памятка бу өйдөтөр туохтуур эрэ үлэлэри ыытар кыахтаахпыт билигин. Бу урукку курдук били административнай миэрэ холобур туохпут суох билигин редакторбыт олуурдарбыт суохтар ол иһин буоланыттан урут буоллаҕына 15 сылга дылы Илья Егорович били туох 5.1 диэн бу бу же Саха сирин административнай кодексын тугар 5.1 диэн статья бар этэ онно буоллаҕына бу миэрэлэргэ биһиги туох бу протокол толороммут административнай эппиэтинэскэ тардыталыыр этибит. Онтон буолла бу 15 сылтан Верховный Российской Федерация Верховный суутунан буолла бу туох статьябытын көтүрэн тураллар. Онтон ылата бу именно бу ыстырааптааһыннар бу тини тохтооннор 15 сылтан ылата күн бүгүнүгэр дылы хатаан оннук административнай миэрэҕэ тардар кыахпыт суох. Онон кэтэһэбит, эрэнэ кэтэһэбит бу 5.4 статья үлэҕэ киириэ диэммит. Бу статья үлэҕэ киирдэҕинэ оттон бу тугу хайаабыт бэрээдэги кэспит дьоннор 1 тыһыынчаттан туохха 1,5 тыһыынчаҕа дылы туох миэрэ тардыллыахтарын сөп, онтон иккистээн түбэстэхтэринэ 3 тыһыынчаттан 5 тыһыынчаҕа дылы миэрэ тардыллыахтарын сөп. Сөп. Бу маны истээччилэрбитигэр бу түөрт статьяны өссө төгүл хатылыхайын эрэ. Ханна ханнык? 5.4. 5.4 диэн статья киирээри турар Саха сирин административнай кодексыгар. Ол аата? Ол аата хаһаайын ытын били босхо бэйдиэ ыытар түгэнигэр кими да ытырбакка просто уулуссаҕа бэйдиэ ыйдьар түгэнигэр онно административная ответственность бу 5.4 административная ответственность тардылаллар. Онтон миэрэтэ биир тыһыынчаттан балтараа тыһыынча солкуобайга дылы административнай штраф, иккистээн түбэстэхтэринэ үс тыһыынчаттан 5 тыһыынча солкуобайга дылы административнай штраф. Онтон бу манна эбэн эдэр буолахха то именно ол босхо үтааһын эрэ диэн буотах, манна иитиитин быраабылатын тутуспатахтарына барыта киирэр. Ытыра холобур ытырдаҕына даҕаны билигин эмиэ иһин биир оннук киирэр статья это түбэр. Нарушение онтон була бу Илья Егорович маан эппитин курдук бу иннин эппитин курдук бу холобур киһини улаханнык эчэтэр түгэннэригэр киһи малын-салын алдьатар хайыр холобур хаба түһэннэр сонун игин тугун тугун малын алдьатар хоромньу таһаарар түгэннэригэр кинилэр уголовнай эппиэтинэскэ тардыллыахтарын сөп. Сөп, онтон бу этиигэ барытыгар кыттыһан тураҥҥын Тимофей Егорович иннэ тугу эбиэн этэй? Так, үтүө күннэн күндү улуун олохтоохторо, радионан истээччилэр, бииргэ дылаахтарбыт. Оттон бу дик даҕаны бу нэһилиэктэр билэр бу бэйдиэ дьарыктар боппуруоһуттан сытыытык турар вопрос буолар бу биһи тугар диye. Онон бу оттон түс тоҕон ахсыс ити коллегаларым этэн бу түс тоҕон ахсыс федеральный сокуон күүһүгэр киирбит сокуон бу сокуон оттон конечно биһиги региоммутугар буотааллары регионнарга хатары итэҕэс ситэрдээх сирэтэ сокуон буолар онтон ким имеет күүһүгэр киирбит сокуон буолла дии онон бу сокуонуттан толору тустаахпыт так онтон бу Биһиги оттон ОСВВ диэн дии, система ОСВВ, бу субвенция холура ити бу республикаттан субвенция хачыта көрүллэр, департаментан бу услугалар барыта. Отлов, транспортировка, кастрация, стерилизация, учет, маркировка услугалардаах. Так, онон бу ОСВВ диэн, система ОСВВ диэн отлов, стерилизация, вакцинация, выпуск диэн. Вот биир буолбут төттөрү оттолтоммут сиригэр прежний среду обитания төттөрү тахсар туох баар тугу бартын оҥоһуллар. Онон мин бу радионастящиларга тиэмэтэ күндү биирдэ бар. Кыдьык бу вопроса всегда проблемный вопрос бу биһиги нэһилиэктэрбитигэр бу общественное пространствоҕа бу биһиги дьону сэргэбит сылдьаллар нэһилиэкпит араас дии. Ону бу үөрдэһэн бу бу хаас кулбура министр кэмнэрэ маннык бу элбэх хвайбалы сылдьар холбура биһиги дьоммут эһэгэбитигэр кутталы үөскэтиллэр. Так, онон биир эмиэ проблемный туох турар бу оскуолаларга эмиэ бу оҕолор үөрэнэ кэлэллэригэр ыттар батыһан кэлэллэр. Эмиэ бу школалары бу вирус учреждениелары кытта эмиэ үлэһэбит, образовательный учреждениелары кытта куйаар ситиминэн да буоллун, планеркаларбытыгар, улуус планерката тиийэн информацияны тиэрдэбит. Нэһилиэк тэрилтэ алааччыларыгар барыларыгар, независимо от форм собственности бу бэйэҕит коллективтаргытыгар, үлэһиттэргитигэр, төрөппүттэргитигэр, оҕолоргутугар маннык профилактическай өйдөтүү үлэтин постоянно турун оҕолор холобура тырбатаан төрөппүттэр эмиэ хонтуруоллаахтаахтар буолла дии. Онон бу сыл саҕана улуус баһылыгын оролоһунан постановлениетынан эйиэхэ тохсонньу 12 күнүттэн олунньу 12 күнүгэр месячник биллэриллибитэ улуус үрдүнэн по бродячество бар. Так, манна таһырдааҕы балай үлэ барда совместный бу административная комиссияны кытта бу управление ветеринарное управление үлэһиттэрин кытта балай элбэх рейдлар ыытылыннылар жилой секторга сылдьаммыт, общественный секторга сылдьаммыт, өйдөтүү үлэтин ыыттыбыт. Дьону кытта өйдөтүү үлэтигэр кэпсэтэбит, холобура, боростуойдук эмиэ этэрдэн бааллар холобура биһик бырытырбат, биһик бытымыйа түспэт, ити кытта кэпсэппит суох, маннык диэттэххэ биирдэ үчүгэй, атын хайдах буолан турар биллибэт. Инти бэйди босхо диэри свайбаны түмүрдэһэ директор кырдьык даҕан кутталы үөскэтэн бары билэбит бу ааспыт сыл бүтүүтүгэр киһи кырдьык киһи паппа случай тахсаһатта иитэн тахсаһатта онтон Екатерина олох тахсыбатын туһугар оттон бары эппиэтинэстээхтик олохпут сайдан иһэр олох кытта тэҥҥэ хардыылаан иһэбит онон бу холобура. Бас биирдии киһиттэн өйдүөх тустаах кырдьык бу туохтара бартын ирдэбиллэри бу сокуону тутуһаммын эппиэтинэстээхтик иитиэм диэн киһи холобура инникитигэр инник толкуйданан ыты иитиэх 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 иитиэхтээх диэн аныыбын мин. Оттон сокуоннара оттон бу туруктары кыайан тутуспаппын диэн боростуойдук эттэххэ оттон ииппэтэх ордук буолла. Кыылы да эрэйдээн холобура ити кыһын например кылаас подъездарга ити кошкалары иҥин быраҕаттыыллар подъездарга например Кими жестокое обращение с животными не было. Окон этэринэн, аҥын окон төс тоҕон ахсыс. Онтон НКТ-га олорор эти многоквартирное дьиэлэргэ олорор дьоҥҥо эмиэ удобствоны үөскэтэллэр буолла. Ол куосканы куоската буолан, ыт да буолла, ыттар эмиэ быраҕаллар ити подъездтарга. Вот, ол иһин оттон эппиэтинэстээх киирэр кэм кэллэ. Убастабыллаах биир дойдулаахтарбыт. Онтон бу бары эппиэтинэстээхтик толкуйданан холобура билигин туох баар бу ветеринариянан даҕаны услугалар ити Павел Васильевич билин курдук курдук стерилизация да оҥороллор кастрация да оҥороллор холобура атын куоскан холобура төрүөҕүн тыһы холобура кыыс куоска төрүөҕүн уһатыаххын баҕарбат буоллаххыттан оннук услугалар бааллар баҕаста тиийэн холобуранна тиийэн оннук услуганы оҥотторон Сөп ити холобура мин ытык куосканы ииппэт эбиппин диэн бэтэринээркин дьэн туттарабын. Ол утуттара илдьэр буоллаҕым дии. Ол утуттарарбыт эмиэ төлөбүрдээх. Хогон этэринэн билигин оннук утуттарар диэн урут баар эбит буоллаҕына билигин бу хогон этэринэн утутуу оҥоһуллубат бэтэринээрин тохтор учреждениеларга тоҕо диэтэххэ кинилэр бу урут холобур утутуу Эмин биэрэр эбит буолуохтарына билигин эмтэрин барытын хамыйан ылбыттара. Онно улаан бу утутуу хайабат. Ол оннуоруттан кини приюкка диэн туттарыан сөп бу именно бу туох хатаан ииппэппин хайабаппын диэн. Ииппэппин көрбөппүн диэн приютка диэн туттаран. Оргон хараҕынан утутуу диэн вообще эвтаназия диэн вообще көрүллүбэт. Бу 398-таах туһунан. Ол иһин ото агрессивный это холобур бу киһин нарын хайыр ыты проявляйдыр ити холобур утутан биһидлер бу. Ону улана билин утуту хоох, ол иһин булана бу пожизненное содержание бу приютка оҥоһуллар диэн буолан хаалар. Ол иһин оттон бу Тимофей Григорьевич эппитин курдук бу ыт иитиэх ыт ыты ылыах иннинэ ыт оҕотун ылыах иннинэ оттон хэттэн хэтэтэ толкуйдаан көрүөхтээхтэр дьоннор хаһаайыттар именно бу ыты мин бу ылыам иннинэ бу ыт бэйэтин олоҕун моҥур дылы мин бу ыты көрөн-харайан, иҥин-сааҕын ыраастаан, бириэмэтин күүлэйдэтэн, хайыахпын бу эппиэтинэһи барытын сүгэбин дуо диэн толкуйдаан көрүөхтээх эбити. Бу ытылынна. Ол бу ыты ыт оҕотун ылан баран туох быраабыла этэринэн туох битинэни быраабыларга санбитинэн оҕолорунан эттэххэ бу ыт бу именно ыт оҕото икки ыйын туолуутугар регистрация барыахтаах. Онно үс ыйыгар буолла туох ииримтии ыарыыттан утары туох вакцинация ылыахтаах, дегельминтизация оҥоһуллуохтаах. Уонна оттон бу холобур бу бүгүн хайаабыт буоллаҕына сыл ааспытын кэннэ эмиэ бу же күҥҥэ холобур муус устар маҥнайгы күнүгэр бу ыттаах киһи мин холобур ыттаах буоллахпына тиийэммин бу ветеринарнай учреждение бар холобур нам мин нам олорор киһи бу нам селотун ветеринарнай пууҥҥа тиийэммин бу ыппын бэйэм ис санаабыттан тиийэммин бу бириэмэм кэллэ диэн регистрация оҥоробун уонна эмиэ бу ииримтии үөрүү утары быһыы ылабын дегерметизация оҕотторуохтаахпын. Вот оннуттан тэтибитинээни докторга киирэн хайатахха инник курдук. Сыл сылын аайы. Бу билигин биһиэхэ бу ыт ыт бэйдиэһилэрэ сытытык туран улууспут таһымынан онно бу Ленскэй нэһилиэк олохтоох дьаһалтатын кытта Ыппыт бэйдиэһилэриттэрэ быстах тутар приютун улаатыннарыыга үлэ бара турар. 100 миэстэлээх киһиппит, онтон бу оҕо миэстэлээххэ кэлэн олоробут. Бу аҥардас объект тутуута 8 мөлүйүөн. Ол онно аһа үөлэ киирбэт. Үс күҥҥэ үстэ аһыахтаахтар, ити уотугар, тугар дьон үлэһиттэрэ өссө хаччы барар буолла. Холобура, бу приют биһиэхэ сылга мин маннык ааҕан таһаарабынан 12 мөлүйүөннээх. Аҥардас бу ыт приюта. Бу элэхэ бюджекка улахан охсуулаах, но тэһэми биһи маны кытта үлэлиһиэхтээхпит. Бу бэйдиэ сылдьар ыттар мэне мээнэ сылдьыахтаахтар, бу приютка тутуллуохтаахтар диэн бу үлэ бара турар. Билигин маҕан этэн аһардыбытын курдук проегын оҥоттордубут, сирин баһардыбыт. Билигин була үбүлээһинигэр үлэлэһэллибит. Холобура, республика таһымыгар уонна федеральнай уровеньҥа. Бу үллээһини үлэ барытыгар. Сөп, бу приютка син биир үлэһиттэргэ хамнас төлөнөр былай. Хас киһи үлэлиирий? Холобура, билигин биһи ааҕан олоробут түөрт ставка. Сөп. Холобура, ула икки специалист по отлову диэн буолар, уонна выездной бараллар кэлэллэр. Биир былаана именно аһылыгар, биир була учеттуур, учеттуур специалист бар буолар. Ыт учуоттаныахтаах, документацията ынырык холобура бу маҥан этэн аһардыбытын курдук 61 ыппытыттан ытыттан маркировканаллар, вакциналаналлар, барыта ити курдук ирдэниллэр. Докумуоҥҥа тиһиллин. Докумуоннарынан батын тиһиллэр хайаан стерилизация була стерилизацияланаллар, кастрирование була кастрированиенан бараллар. Сөп бириэмэбит түмүктэнэр чааһа кэллэ. Бу кэпсэтиибит түмүгэр барыта хаһаайыттартан, ыт хаһаайыныттан тутулуктаах сокуону барытын тутуһан туран, ханна эмитэ тыаҕа балыктыы дуу, бултуу дуу, сир астыы дуу ытын итинник барар күннээх буоллаҕына, ытын илдьэ барар буоллаҕына, быатын туһаҕар номуор туох барыматын илдьэ сылдьар. Уонна бу кэпсэтиибит түмүгэр чэрэ биһиэхэ Петр Григорьевич эн санаан. Онон бу түгэнин туһанаммын мин нэһилиэгим түөлбэтин салайааччылары уонна общественниктарбар барҕа махталбын тириэдиэхпин баҕарабын. Бу балар биһигин кытта тэҥҥэ бу нэһилиэккэ турар сытытык тур боппуруоһу уҕарытыыга, быһаарыыга тэҥҥэ үлэлэһэллэригэр. Онон биир дойдулаахпынтан көрдөһүөм этэ, ыттаргытын, иитэргитин, быраабылатын тутуһун, дьон эһи алҕаска тутуурдугуттан дьон ол быраас туохха түбэспэтин түбэлтэҕэ оҕолор тем более. Сөп убастабыллаах ыалдьыттарбыт бу билиһиннэриигитигэр маннык истиҥ кэпсэтиибитигэр иһитиннэриигитигэр махталбытын тиэрдэбит этэҥҥэ буолун аныгыскы биэриибитигэр билсиэххэ диэри. Махтал.